Ata begoulichous, hirio emañ ar pal-keginañ vegan penn-a-benn hag er voest-pichich-mañ ez eus un dourenn vurzhudus, an aquafaba, pe dour fav. Ata chef, penaos eo an traoù? Mont a ra mat. Labourat a rez kalz gant an aquafaba, an dour fav? Ar wech an amzer. E penn-kentañ an istor emaomp gant an aquafaba. Se ra 15 vloaz eo kroget ar bastezerien d'ober gant an dourenn-se. Evel ur gwenn-vi ma peus c'hoant. Abalamour da se e vez implijet evit klask ober ur veurengenn da skouer. Pe ur skañvadenn chokolad. Emaomp o vont da ober. Unan pimpet da vat. Petra zo e-barzh? Dour fav pe aquafaba, chokolad du, pep timut, holen ha rusk ar sitroñs glas. N'eus ket kalz tra. Non, mais mat e vo. Lakaet e vo ar chokolad? Ya. Da deuziñ? Ya, en dourgip. En dourgip. Dousig ha dousik. Setu. Ret eo diwall ne douchfe ket an dour foñs ar volenn en dal-mañ vont da zeviñ ar chokolad. Mat eo, ar chokolad zo vont da echuiñ da deuziñ trankilik. Krogomp gant an dour fav. Er mekanik? Er mekanik evel-just. Hop, tak. Ne bin ket buan memes tra. Nann, gwir eo. Evit sikour anezhañ, gellout a reomp ouzhpennañ un tamm sitroñs. Ah. Un peu e... Non, mais zo plac'h kreñv. Ya. Oh, gouzout a ran an dra. Setu. Ha kreñv-dro? Ya. Kalz gwelloc'h. Mat eo. Lara? Ya. Fall, hein? Ya. Dispar. Hag emaomp o vont da lakaat tamm-ha-tamm e-barzh ar chokolad. Ok. Penn kentañ e raio un dra bennak iskis, met dont a raio a-benn. Brav eo ar skañvadenn. Met daoust ha ne vo ket blaz ar pichich e-barzh? Non, ne vo ket. Ar chokolad zo ken kreñv ne vo ket santet. Ah, ok. Ha bremañ lakaet e vezin e-barzh ar podoù an o choazet, en ar melien e-pad d'an nebeutañ un hanter-devezh. Matre. Pe un nozvezh ma peus c'hoant. Ah, evit drebiñ warc'hoazh, quoi. Setu. Allez, chache! Non, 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 gortoz. Lakaet e vo pep timud da gentañ. Evit kas blaz aval ar baradoz. Mat eo, mat eo. Holen evit kreñvder ar chokolad. Ok. Hag ar rusk ar sitroñs evit? Evit an trenkder. Mat-tre. Oh, brav eo. Ha bremañ? Très bien. Allez. N'eo ket fall.